lalu mengharap lawan aku lagi sudah. Jadi ujar Sidin bahwa ujar Siti Fatimah bin Zidin mulai itu aku jarang jadi mandi junub. Paham lah pian lah. Mulai imbah jadi khalifah nih jarang aku jar Siti Fatimah mandi junub. Artinya ya tadi itu Bang, karena urusan tadi itu. Nah itu orang nang bujur-bujur jadi pemimpin tadi itu. Tapi itu pun ujar ulama, kenapa ya? Ulama-ulama kada mengharap lawan nikah. Artinya mereka kada beparak lawan nikah itu. Karena jadi khalifah tadi itu sudah. Padahal tuh baik tuh khalifahnya itulah kayak apa menang pemimpin yang kada baik dia Allah. Jadi 2 tahun aja Sidin jadi khalifah. Jadi diriwayatkan itulah di waktu pemerintahan Khalifah Umar bin Abdul Aziz itu kambing lawan serigala itu bakawan. Kambing lawan serigala tuh kada bakal lahi. Kenapa jurang? Karena khalifahnya adil. Adil benar 2 tahun aja. Jadi cuma orangnya luar biasa. Tabulik bahasa kitanya tuh bantuan tabulik kasidin jurang napa maka dibagi ujar nang membagi kami hendak kemana-mana ujar rakyat kami nyaman aja sudah berataan sudah. Kami nyaman aja sudah kada perlu bantuan lagi sudah. Beres duluk, beres segala macam-macam bantuan tabulik barataan. Kenapa ya? Rakyat sejahtera di zaman Khalifah Umar bin Abdul Aziz tadi itu. Nah, kemudian berkata Abu Dzar radhiyallahu an kepada Salamah, wahai Salamah, janganlah engkau mencari pintu-pintu para sultan karena sesungguhnya engkau tidak mendapatkan sedikit daripada dunia mereka. Melainkan mereka akan mendapatkan dari agamamu sesuatu yang lebih utama daripadanya. Ujar Abu Dzar, hai Salamah, ikam kada usah mencari pintu-pintu sultan, kada usah naik ke rumah buhannya itu, karena ikam kada mendapatkan juga. Nampak ikam cari di dunia mereka tuh, melainkan mereka akan mendapatkan dari agamamu sesuatu yang lebih utama daripadanya. Bahasa kitanya itu amun buhannya nang datang nih lawan ikam nih, ya kan? Maka mereka akan dapat agamamu. Jadi bahasa kitanya ujar Imam Syekh Abdul Asy'arani radhiyallahu an dahulu, ya kah? Buhan khalifah, buhan menteri-menteri itu bejajal di mana di pintu ulama. Dahulu bubuhan amir, bubuhan menteri-menteri bakajal di rumah Imam Sufyan Tsauri, bakajal di rumah Malik bin Dinar. Mereka minta fatwa, minta nasihat agama. Sekarang Jasidin berbalik sudah. Ulama-ulama pulang nang bakajal di rumah pemerintah. Lalu sehingga ulama-ulama, sehingga pemerintah tadi merasa mereka lebih hebat daripada ulama. Kenapa ya? Ujar Zidin, seandainya apa nang ada di sisi mereka lebih baik daripada kita nih, maka mereka kada mungkin datang ke sini. Ujar pemerintah di waktu itu tuh, seandainya napa nang di sisi mereka nih lah, mereka ulama baik, kada mungkin dia datang ke sini. Berarti napa nang di sisi kita lebih baik daripada napa nang di sisi mereka tadi. Pahamlah? Artinya apa ya? Amun dahulu di zaman salafus saleh, ilmu itu lebih berharga daripada harta. Ilmu itu lebih mulia, sehingga orang buhan pejabat-pejabat tuh, buhan amir pemerintah itu mereka bisi harta tapi rasa kada berguna, rasa kada berharga, karena orang kada ada hendaknya. Tapi ilmu lebih berharga waktu itu. Nah sekarang Yazidin kada lagi berharga ilmu itu sudah, harta lebih berharga. Buktinya orang nang berilmu pun juga datang juga lawan orang nang besi harta. Nah itu tuh akhir zaman. Ujar Syekh Abdul Asy'arani radhiyallahu anhu. Dan inilah fitnah terbesar. Nah, fitnah ya Allah ujiannya nih bagi para ulama dan jalan yang sulit bagi sultan atas mereka. Lebih-lebih orang yang memiliki tutur kata yang mudah diterima dan pembicaraan yang manis. Karena sultan selalu membisikkan kepadanya bahwasanya di dalam menasihati mereka dan masuk mengunjungi mereka akan menyebabkan mereka terhindar dari kezaliman,
dan akan menjadi tegak syiar-syiar agama. Bahkan sampai-sampai sultan memberikan hayalan kepadanya bahwa masuk mengunjungi sultan termasuk bagian agama. Jadi Yazidin ujian ulama wayah ini, apalagi tutur kata ulama nih mudah diterima, pembicaraannya bagus, pasti sudah ya kan sultan tuh ketujuh, sultan jadi pemerintah ketujuh, ya kan. Nah dahulu ya kan sultan yang datang, wah ini sultan mengundang, minta nasihati, kemudian supaya aku nih kayak apa jangan sampai berbuat zalim, kayak apa supaya aku nih syiar-syiar agama. Nah sehingga apa ngarannya, sehingga ulama nang tutur katanya bagus tadi itu pun umpat juga bergabung lawan sultan Yazidin. Kemudian apabila dia masuk mengunjungi sultan dan tidak lama dia pun bersikap lembut dalam pembicaraannya dan bersikap berpura-pura dan mengatakan pujian-pujian dan lebih-lebih dan berlebih-lebih padanya. Dalam hal ini terdapat kebinasaan pada agama. Nah si sultan tadi, si ulama tadi bila sudah masuk kepada pemerintah tadi itu mesti pembicaraannya lembut. Nah, memang orangnya lembut dahulu sudah. Kemudian bersikap pura-pura mengatakan puji-pujian Yazidin. Nah, jadi seharusnya tuh maksudnya telah bila datang ke situ tuh kita tuh menasihati, betul pula memadahi nang bujur kayak ini. Bilanya salah, padahi salah. Nah, memadahkan salahnya tuh nang alih. Kamu memujurakan kawaja, tapi mengatakan bahwa nabi ente salah, Pak Ai. Nah, ini dedangaran ini. Apakah misalnya telah itu nang alih diucapakan ya saudara. Walaupun lembut kata-katanya. Dan dikatakan para ulama itu apabila mereka berilmu, mereka akan beramal. Dan apabila mereka beramal, maka mereka pun menjadi sibuk. Dan apabila mereka sibuk, maka mereka tidak ditemukan ada di kalangan orang-orang. Maka bila mereka tidak ditemukan, maka mereka akan dicari. Maka bila mereka dicari, maka mereka akan lari menjauh. Itu ulama bahar itu. Jadi ulama itu Yazidin bila sudah berilmu memalakan. Bila sudah memalakan, kalau boleh diganggu sudah beramalan Yazidin. Nah, bila si beramalan banyak, tapi ada lagi Yazidin tak lihat di kalangan orang-orang. Tapi ada lagi di sarwanan, tapi ada di mana-mana, tapi ada kenapa ya Sidin beramalan ilmu sudah. Nah bila Sidin tapi ada lagi, lalu orang sibuk mencari itu, cari orang kena bahagia tuh. Bila sudah dicari orangnya lari. Nah, itu luar biasa telah. Nah, jadi sini menggambarkan tentang saking orang bahar itu menjauhi hal-hal yang seperti itu tuh. Nah, ya kita ini kadang-kadang tuh lah ya jurang tuh. Amun lagi belum ada nang beparak ya Allah kawai menyampaikan nang kayak ini nih. Tapi kalau sudah terkenal ya Allah datang musim kampanye kah, musim pemilihan ya Allah. Siapa guru di sini jan anu nang pinah anu aja jurang tuh sidin sana aja. Datangan namun ajudan-ajudannya. Jadi ujar guru ada perguruan. Ujar sini bila pemerintah datang, hilang jangan baju harat. Baju lapis saja Yazidin. Baju lapis saja. Kenapa ya? Karena bahannya itu berfoto kena. Nah, berfoto ini, foto kita itu kena ya tadi. Nih, guru mendoakan ulun ya. Nih guru 4 ulun ya. Padahal kan ada minta pada sini itu datang. Ya kah, doakan guru lah ulun nah, mudahan ulun nih sukses ini. Dia ngaran lah mudahan nih sukses itu sudah. Nah, cuma berfoto dulu pian ya. Aku di sini bila berfoto, aku baju lapis nih Bang sudah. Ada bahkan di dalam kitab penawar bagi hati itulah ulama bahar itu. Ada pemerintah hendak datang pada Sidin. Lalu Sidin bermasak banyak, ya kah? Imbah bermasak banyak, lalu datangan pemerintah tadi itu makanan. Sidin makan genjang, sampai bahasa kitanya itu bubuhannya nani nih, bubuhan pemerintah. Astagfirullah, guru genjangnya makan. Dikira pengaruh benar, dikira Sidin wara,
dikira sidin anu sakalnya sidin biasa. Akhirnya buhannya bolehkan. Jadi sidin alhamdulillahilladzi sarafa anni. Ya Allah, alhamdulillah Allah telah memalingkan inya daripada aku. Selamat inya. Nah itu orang tuh mun kita lah ya masya Allah. Dengar bupati datang, wah itu baju yang paling bagus, ya Allah. Nah itu tuh ini orang doa inilah. Kalau dahulu tuh jar, ya kah? Amun guru bangil bahari jar. Nah itu bila orang datang doakan sidin, cuma baju itu pang sudah. Amun kita baju nahap, nah ini ada ini gambar kita di poster manakah? Di baliho mana ada gini, menangam udah ya Allah pastinya angka baik gawiannya, tak buat juga kita istilahnya tuh naka itu tuh orang dahulu menjaga kayak itu. Kemudian penyusun kasidah menyebutkan beberapa perkara yang membolehkan baginya. Nah ada juga bukan kada boleh barataan, telah ada caranya supaya dibolehkan. Untuk masuk mengunjungi sultan itu, nah pertama untuk memberi nasihat, boleh. Yang kedua menolakkan kezaliman. Jadi sebagian ulama NU inilah ujar, kenapa maka ulama NU ini ikut pemerintah? Karena membimbing tadi. Karena bila kada dibimbing oleh ulama, kayaknya membimbing bubuhan lain. Misalnya ulama aja cuma bukan misalnya penasihat presiden. Wah, habisan pada kau lagi dah. Tahlilan tuh apa aja mau ada di Harano kira mahir. Kayak di Madinah tuh lah, kayak di Makkah Madinah tuh. Penasihatnya bukan Wahabi tadi itu oleh pemerintah Saudiah tadi itu. Sehingga dihancur segala makam, kubah macam-macam. Pemerintah melawan. Berapa ulama nang dibunuhi, berapa ulama nang ditangkap macam-macam karena menentang pemerintah tadi. Tapi nang penasihatnya ini keras sehingga ada hawa macam-macam. Tapi kalau kita nang ulama kita ahli sunnah wal jamaah, nang toleransi bahasa kitanya itu, nang sudah nang gawian kita macam-macam ini bagus saja Pak. Bahkan pungkawa pian 4 juga hadir bermaulitan, 4 juga pian kena datang ke sana. Nah itu. Nah, jadi sehingga apa ngarannya stabil keamanan tadi itu. Amun penasihatnya bubuhan orang nang keras macam-macam, melawan pemerintah ini bugat ngarannya. Bila bugat tuh wajib diperangi, boleh halal darahnya aja, habis sampah lahiyam sudah. Nah itu intinya. Jadi kadang-kadang ada ulama-ulama itu bakalah supaya ada juga pendamping kayak itu. Nah, tapi wani menasihati, wani menyampaikan apa ngarannya nasihat-nasihat. Ya kan? Kada umpat larut juga tuh yang lah. Kalau umpat larut juga, nah itu tadi menolakkan kezaliman. 2. Dan memberikan bantuan syafaat untuk orang lain daripada perkara-perkara yang diridai. Nah, jadi kita telah memberi nasihat sehingga ada misalnya kampung manakah di situ orang yang terzalimi, ada kami itu ada Pak ini nggak ada pian telepon Kapolda, telepon bupati ya Kapolda misalnya atau gubernur nih, nggih siapa aja, Jakarta tidak kan hukum pancong misalnya, Jakarta tidak, banyak kalau kasus nang kayak itu tuh, sehingga pemerintah menabusi, kenapa ditabusi ya, bang gak ditabusi udah disikat orang sudah, aja pemerintah kami berapa miliar menabusi tadi itu, hanya ada yang menasihati tadi itu. Hanya kada bersalah, si itu dipitnah, si itu ini macam-macam misalnya. Imbah nang bubuhan nang pejabat menelpon buhan polisi ini ngepang siap. Udah ayo lagi sudah. Alhamdulillah jurang bebas idin Pak. Siapa membebasakan? Ya, ada guru menasihati. Jangan tidak habis. Nah, istilahnya nang kayak itu tuh. Tapi nang diridai, nang bujur-bujur. Orang memang kita napa ngarannya nang patut ditolongi tadi tuh. Ya kan? Nah, biasanya telah ya kan ada jenjang jabatan ada. Ini tunduk lawan ini. Nah, kalau polisi misalnya lawan pimpinannya siapa? Di atas pimpinannya ada lagi, di atasnya ada lagi. Nah, mun kita kawa, ya kan? Sidin menerima masukan kita tadi itu. Maka selesai yang sudah masalah sudah. Nah, itu. Jadi boleh kita memaraki bubuhan sultan. Bubuhannya tadi pertama memberi nasihat. Nang kedua, ya kah menolakkan kezaliman. Ini hendak mulai diskotik,
inya hendak mulah na pangarannya misalnya nang apa ke acara-acara nang kada bagus tuh. Nah, kita WA bahari itulah. Dahulu tuh kan kita rame dulu bila bulan puasa tuh lah. Tanglong ya Allah, oh ini ampihan deh. Ampihan ini lagi sudah karena jar ulama-ulama banyak anunya, banyak mudaratnya jar pada bagusnya tuh. Orang nangkap sampai kebakaran macam-macam. Nah, sehingga pemerintah nih nggih bujur juga aja. Nah, dah kan ada lagi sudah. Mundah itu orang bulan puasa tuh istilahnya tuh ya Allah ada hal-hal yang perlu dinasihati gitu nah. Maka apabila masuknya itu karena satu dari beberapa perkara ini, maka tidaklah mengapa, boleh aja. Tetapi bersama dengan memutuskan sifat tamak dari harta dan kedudukan, hingga nasihat itu pun dapat dilaksanakan dan syafaatnya dapat diterima. Nah, jadi Jesiden, ya kah? Kita tadi masuk kepada Sultan tadi itu untuk menasihati tadi itu. Kita harus memutuskan sifat tamak, berharap dari mereka itu ada, berharap kedudukannya ada. Jadi imbah nang makasih guru lah, makasih wahai syekh lah aja. Anu apa ngarannya rumah pian dia apa pian mobil napa tuh jar ada biar pandaran aja ada anu kita ganti ada. Nah itu tuh insyaallah tuh nangka itu bagus saja. Kadang-kadang tuh ya Allah buliknya tulaknya bahkan dadaan, buliknya dapat kunci ben 4 tahun sudah. Nah jadi jadi wali kota, jadi gubernur sekalinya si Dina anak jual aja. Nah itu dulu kita pernah meriwayatkan Imam Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambal nih lah itu waktu di zaman Sidin tuh ada penyakit. Sehingga keluarga istana, keluarga khalifah ini ada kena penyakit. Dokter istana kada kau mengambihakan macam-macam sampai rakyat ini banyak garingan. Siapa nang minta jadi presiden siapa kawa mau bati anakku, ku jadikan inya napa ngar separuh harta, separuh kerajaan diberiakan. Kemana-mana orang mana ada mau sekali Imam Ahmad bin Hambal didatangi oleh ada ulama besar mustajab doanya siapa Imam Ahmad. Ya Imam Ahmad sudah dulu kita kisahan. Berkirim sidin sandal aja. Sandal. Ujar sidin sandalku gini lah. Karamat yang amat adalah di mana garing di situ andak. Nah kapal di mana kah? Andaknya nah di dada misalnya. Insyaallah sehat aja. Tersinggung raja. Tapi ujian nang bini coba dulu anak kita nah andak sandal tuh nah. Badi andak panas sama awak, panas ya beberapa hari ampih garing sehingga sandal itu kemana-mana berjalan bergilir ampihan karena garaan garingan panggil Imam Ahmad dia dijemput tulak bisa ikin aku jisin ke sana datang sih den datang ke sana ditawari raja sesuai dengan janji aku jadi Imam Ahmad kesini kada mampir nginto aku mau ambil sandal kok. Ambil sandal aja. Iringi aja. Jadi pejabat pemerintahan jar aja iringinya bawa duit sekantungan nih. Kalau ibu bulik, kalau di jalan ada menggarunom nih, buliknya nih, jauh terima aja. Munya menerima unjuk. Amun ada sidin bepandir di jalan tuh menggarunom, jangan diterima tadi aja. Unjuk aja sidin. Ujar aja sampanjang jalan Imam Ahmad kada ada cangang lagi kalau pada belakang tadi itu pada di belakang mah iringi orang nama iringi duit rakyat anu nih apa jurang ajudan mah iringi kalau di jalan siden misalnya anu kada menyesal pian lah menolak lah kada menyesal lah ini ada nih raja yang nih sedikit-dikit jangan ada mengisahkan duit siden nah tuh maka itu luar biasa itulah insyaallah tuh orang masih barataan tapi amun sidin iya juga nah itu. Kemudian dikit lagi, nah, itu ulama lah, ulama bahari. Nah itu yuk kita mendengar kisah nangka inilah. Ya Allah, mun ada kita mendengar ini, masya Allah luar biasa. Orang dahulu tenang kayak itu. Jadi kita mendengar mudahan nih. Kau menuruti ya Allah, mudahan itu kau menuruti nangka itu. Artinya kadang nang tamak, kadang mengharap, kadang mengharap tuh. Ada datang tuh misalnya ini mendatang ke situ jar, nah maka mau orang kayak itu. Bila datang mesti sudah. Ada tuh hadiah-hadiahnya tadi tuh.
Nah itu makanya sebagian tuh lah, ujar sebagian ulama tuh di anak Ibnu Hajar ujar sidin, ulama tuh memang akhir zaman, ulama akhir zaman tuh harus ada pulus. Kalau inya kada besi pulus, kaina jadi sapu tangan pemerintah. Bila kita tuh lah kada besi duit, jadi sapu tangan orang. Basicnya tuh nah, terserah orangan apakah. Tapi bila kita ada si simpanan, sarah orang memberi-beri kadang-kadang. Nah itu luar biasa telah. Kemudian wa ilal fatawa la yakunu musari'an wa yaqulu as'al man yakunu ahlan wa aba ijtihadan la yakunu ta'ayana wa yaqulu la adri iza lam yasula. Dan dia tidak bersegera dalam berfatwa dan berkata, tanyakanlah kepada orang yang ahlinya. Dan dia enggan untuk berijtihad yang tidak menjadi tertentu wajib atasnya. Dan dia berkata, aku tidak mengetahui apabila tidak mudah untuk berijtihad. Nah pulang nih Jasidin. Alamat ulama yang ke-6 yaitu bahwa ia tidak bersegera dalam berfatwa apabila dia ditanya. Mun ada orang bertakun kada langsung menjawab. Tetapi dia akan berkata kepadanya, tanyakan kepada orang yang ahli dalam berfatwa. Karena satu tindakan ihtiyat berhati-hati. Jadi kada langsung menjawab ini. Mun ada masalah, tanyakan lawan seorang. Wah ada. Sidin bar itu kayak mana orang bertakun. Nah sini siapa guru nak nulih. Nah tuh sidin ta'lim bang manusia ini lawas sekolah dahulu. Nah itu seharusnya ada yang ini dapat harus. Imam Malik itu aja 40 masalah ditakuni 11 kah sidin terjawab, nang lainnya kan dijawab sidin. Karena aku takut di sidin di hatiku nih. Saya menembak sidin alim panorikam 40 masalah dapat sidin. Nah, aku pada sih kawai menjawab bukan sidin kada alim kada. Sidin 11 saja nang lain ya sidin takunakan ke lain. Guru yang kada dapat kah? Bukan kada dapat, cuma sidin takunakan ke lain pulang. Sehingga apa ngarannya? Menjaga diri kita bukan orang lain. Kalau orang lain mah ambong misalnya sidin kam ja takune ja kada suatu utang jawaban ja. Memang alim bang ya cuma kita nih nah ampun diri nih tahan kada ketika orang jurang di kam bila ada masalah takune yon sidin sin dapat tahu kayak apa kita tuh nah hati ini nah maksudnya kalau sombong bila sudah sombong iblis sudah. Nah, jadi ulama bahar itu takunakan. Kalau ada nang di lain, guru si anu. Nah, itu. Tanyakan kepada orang ahlinya di dalam berfatwa. Apalagi memang seorang lain ahlinya yang kalau dai. Bapak dai kada tahu itu ya sudah. Marah sampai itu orang, bah, ada dapat pulang sidin ja. 2 kali pertanyaan kada dapat pulang. Biar baik kita tawaduk nang kayak itu daripada kita sombong tadi itu. Nah, cuma pulang lah mun kita tuh kada ada nang lain lagi, ya kita aja tuh. Ayo ya aku cariakan kitabnya dulu, cariakan anunya. Nah minimal itu ada kitabnya dulu jar. Bujur kan ya. Kenapa? Karena satu tindakan ihtiyat, berhati-hati orang. Satu berhati-hati kalau tersalah. Dan dia enggan untuk berijtihad yang tidak menjadi satu kewajiban atasnya dengan sebab adanya orang lain yang mampu untuk melakukannya. Apalagi kita nih lah sebagai guru biasa aja tuh, ini ada tuang si apa tua tuh ada muai. Nah muai itu nang harus menjawab, nang memang tugasnya tuh berfatwa tuh kita. Nah pian dapat tahun ke situ aja. Ada petugasnya tuh ada boleh kita nah orang bawahan ini umpat menjawabkan juga. Karena ada aturannya, kita kada wajib, inya nang wajib menjawab. Nah makanya jadi muai ini berat tau lah. Muai MOE ya kadang-kadang leh. Kayak apa nih MOE ini berdiam badataan nih jar. Masalah ini nak ada terjawab lagi aja. Berdiam moynya berdiam berdosa juga. Karena ini ada mandat di situ. Tapi kalau orang kada jadi moy, kada apa-apa berdiam. Ya, ini ada pemerintah kalau ada petugas khusus kayak itu nah. Kita ini tukang fatwa kita nang ini tukang anu aja sampaikan ilmu aja nang wajib haram tuh lain tugasnya kita itu tuh ada petugasnya. Indomie halal ya. Nah, halal ya Allah. itu kita kada boleh nang sembarangan tuh hanya ada anunya itu kan. Apalagi nah itu tuh amun kita kan dipakai orang. Dan apabila tidak mudah berijtihad atasnya,
maka dia akan berkata aku tidak mengetahui, dan dia tidak merasa malu untuk mengatakan hal. La adri itu kada bapak kita, ada tahu itu aja sudah. Jangan kita memaksakan diri tuh. Memaksakan diri itu bahasa kitanya tuh apa ya, bahasa kitanya tuh nang kada tahu tuh, kisah tahu juga. Nah, nang kada tahu juga tuh. Kecuali nang rukun wudu ada paguro aja. Rukun wudu ada berapa guru aja. Nah, seorang kada tahu itu terlalu gitu pulang. Rukun wudu ada tahu. Tapi nang masalah nang kadang-kadang orang misalnya ini aja nang pina rumit. Nah, orang kada tahu juga. Itu aja sudah. Kada salah gitu kita mengatakan. Nah, itu. Kita bisa sedikit lagi lah, namun belum juni azannya. Dan berkata Imam Ghazali, mun baroko pada sampai habis azan kan. Berkata Imam Ghazali, ujar dalam Imam Ghazali, di antara tanda alamat ulama akhirat adalah bahwa dia tidak bersegera dalam berfatwa, tetapi dia berdiam dan menjaga diri selama dia mendapatkan jalan untuk selamat daripadanya. Maksudnya itu jangan langsung jawab kayak itu tapi cari jalan yang lain dulu. Maka jika dia ditanya tentang sesuatu yang dia ketahui secara pasti dengan nas Al-Quran atau dengan nas hadis, ijma dan kias yang jelas, dia pun akan berfatwa. Ayo, amun sudah jelas memang kada ada lagi. Yang tadi rukun wudu ada berapa guru aja. Nah, mulai ragu-ragu tuh gurunya ada bisa ngarannya itu. Nang jelas-jelas muntah kantut batal guru aja. Nah, mulai ulun kada menjawabkan aja. Kalau ada nang muliakan aja. Tuh ada sesuatu tak lalu ngarannya. Mun sudah nang jelas berbau bakantut tadi batal guru aja. Nah, ulunnya kada ingat lain aku nakanan dulu aja. Itu terlalu tuh bulannya masih nang kita tuh kadang-kadang berjualan misalnya lalu ini online bolehlah guru aja. Nah, itu paham cariam dulu. Nah, ulun kada bani lah. Itu mencari kitabnya dulu. Nah, itu menang karena orang baru itu harus ada orangnya, bandanya ada. Jelas menang orangnya kada ini boleh aja duitnya berdahulu atau duitnya berdudi kayak apa. Nah, itu tuh misalnya tuh kita kada yakin jangan. Tapi kan sudah jelas-jelas itu boleh aja kita. Jika dia ditanya tentang perkara yang masih dia ragukan padanya, maka dia akan berkata aku tidak mengetahui. Dan apabila dia ditanya tentang perkara yang dia menduga kuat dengan ijtihadnya, 70% bujur, maka dia pun mengambil tindakan hati-hati. Masih aja mungkin adalah ulun isok ulun jawabakan. Nah, itu walaupun setengahnya bujur sudah misalnya, dan menolak untuk berfatwa dan menyuruhnya untuk bertanya kepada selainnya jika ada orang lain yang sudah mencukupinya. Dan inilah tindakan yang semestinya, karena tanggung jawab berijtihad itu sangatlah besar. Apalagi orang dua bini itulah kadang-kadang talak 3, kadang-kadang bakal lahi. Nah, apa ucapannya nang jelas nih. Encak kayak guru kan nang kutalak tuh aja 10 kali lebih sudah ajar. Bolehlah ulunnya. Ilmu orang bahari lah kada boleh 3 kan boleh. Sekalinya dilihati bersambung kayaknya masih. Soalnya takon kalain. Ada aja guru sanu boleh aja. Nah, ya dah sudah. Takon lawan kita kada boleh sekalinya karena makasin masih aja ada aja muliakan jar. Nah, ada sudah. Ayo itu jamin tanggungan lagi sudah. Ya gitu mah kita mundah hulu tuh bila jelas-jelas berbunyi nang pihan ya itu nyampe sudah. Atau talak ya misalnya. Tapi munang bulik sana aja. Amun bulik itu aja masih lagi boleh ya ragu-ragu lagi. Apa nih maksudnya bulik napa nih? Kada paham le bulik. Jauh sini ya baju maksudnya apa? Nah, ku cerai ya tuh hamdah. Makanya bila orang namanya bila bulik ya jauh sana itu jangan ditakuni. Kalau-kalonya mimusi pas. Nah, itu jadi punya bulik-bulik itu masih 10 kali kada apa-apa ajar itu tuh masih lagi masih ada keringanan lagi. Nah, jadi ada tanggung jawab. Nah, di dalam satu hadis ilmu itu ada 3, kitab, Quran yang bertutur, sunnah yang degakan, dan perkataan aku tidak mengetahui. Artinya termasuk ilmu juga aku kada tahu menyambat itu. Jadi Imam Syafi'i perkataan aku tidak mengetahui atau la adri itu separuh ilmu, dan barang siapa yang berdiam karena Allah ketika dia tidak mengetahui maka tidaklah pahalanya lebih kurang dari orang yang bertutur. Kita itulah kada tahu aja kita. Biasa kita kada tahu. Nah, itu kita berpahala juga menjawab itu tuh. Karena pengakuan dengan kejahilan itu. Nah, kemudian sambungannya kena wallahu alam bisawab. Cukup sudah.
Sampai saya kira-kira lah. Nah itu aja mungkin tanda daripada ulama-ulama bahari ini. Mudah-mudahan ada berkah dan manfaat duduknya kita di sini. Mudah-mudahan menjadi penghapus segala dosa-dosa kita, menjadikan asbab rahmat diturunkan Allah, keampunan diberikan Allah Subhanahu wa taala, komplit kita aman, sejahtera, barataan, selamat dunia, selamat akhirat. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu alaihi wasallam.